They told you everything was waiting for you. They told you everything was set in stone. You're royal, you're rebel, you're more than one together. However you go ever and ever after high. Na gozdni zabavi bomo kot bi mignil. Zdelo se mi je, da bo izlet dobro razvedrilo zate. Upam, da res. Veš kaj? Ne bom se več ukvarjala z Dexterjem. Naj se zgodi, kar se pač zgodi. Medtem se bom pa zabavala. Kaj je bilo to? Ni smešno, res ni smešno. Morda so 3 medvedje. To ne zveni kot medvedje, ki jih jaz poznam. Poglejte! Začarani gozd! Skoraj smo že tam! Hej, ti veliki debeli počasnež! Čas je, da rečeš pa. O, ne! Ne! Kaj se je zgodilo? Mislim, da sva se spotaknila ob nekaj. Moja hiša! Poglej, tam so. Apple, Raven, Hunter. Kaj pa počnete tukaj? Si res je rekla, Sider, da vas je nekdo videl v temačnem gozdu. To je bila moja krivda. Napačno sem vas usmerila. Kako si lahko to storila? Ne moreš zameriti dekletu, ki sledi svojim sanjam. Uničevanje zabav je to, kar imam rada. A potem sem videla, kako ste vse uredile in kako prijazne ste bile do ogabnega Bigglewogla. Hej, tudi jaz imam čustva, veš? Zaradi mene ste zamudile in res mi je... Žal? Ja, to... Žal mi je, ker ste zamudile zabavo. O, pa niso. Jaz sem Fairy Queen. Gozdne zabave se ne da najti. Najde tebe in vi vsi ste moji posebni gosti. Fabel, pridruži se nam. Vsa ta prijaznost uničuje moj ugled. No ja, bom pa lahko zlobna spet jutri. They told you everything was waiting for you. They told you everything was set in stone.